Tanaka is going to provide the Japanese translation, but he was also kind enough to help with the translation of the book, so thank you for that. 皆さん本日はお忙しい中ありがとうございます。それで今彼の方からあったんですが、なるべくせっかく夜遅くにしていただいたので、有益な情報を取っていただければと思っています。で基本的に彼が話をして、それを、自分が、要点をお話しするようなそんな形で進めていきたいと思いますので、終わった後で Q&A の時間があるので、そこでご質問いただければと思います。Perfect. I'm going to talk a bit about myself to begin with. My background, despite the book being for corporate innovators, my background is actually entrepreneurship. So I created a couple of companies of my own, and I worked with a lot of startups that others owned. And at one point in my career, I was approached by a recruiter out of the blue saying that there is a corporation very interested in my profile. That corporation is one of the top telecommunication companies in the world. And they offered me a very good package to which I couldn't say no. So I joined the corporation after working 12 years in the startup world. And as I transitioned to the corporation, after exactly 3 weeks, I went to my boss and I told him that I want to quit my job. Of course, he was very, very surprised why I wanted to do that. And I explained to him that the way they are building products within this company, the way they are innovating in that company was totally wrong. Was totally the exact opposite of what startups were doing. And he replied to me that that's why he hired me, because he wants to change the corporation. As we were transforming the corporation, I ended up staying with the company for 3 years. As we were transforming the corporation, I started writing my blog and I started working on the book because there was no other book on the market that was dealing with corporate innovation. And then I started working with all these other companies which suffer basically from the same problem. How do they innovate? How do they invent the new while at the same time running their core business? はじめに簡単なバックグラウンド自己紹介から始めたいと思います。彼自身がもともとアントレプレナー、自分で会社を起こすというところから、仕事を始めまして、スタートアップを他の人といくつか、作りました。で、それをやっていく中で、ある日ヘッドハントされまして、それが非常に大きな、通信向けの会社にヘッドハントします。で、非常に良い条件だったので、断ることも難しくて、大企業に入ることになります。で、それがイノベーションマネージャー、だったんですが、大企業に入ってちょうど3週間後にあまりにもスタートアップでこれまでやっていたやり方とその大企業でイノベーションを起こすためにやっているやり方が違う、ちょうど真逆のことをやっているので、もうこれではやってられないと思いまして、その雇った上司のところに行っても辞めますという話をしに行きました。でところが上司の方はですね、上司にいろいろ説明したところ、そもそも、やり方が違うのを何とかするために君雇ったんだから辞めてもらっちゃ困るということで、会社を変えてくれというふうに言われて、それで結局3年その会社に勤めることにしました。で、その時本いろいろ探したんですが、その大企業にいいような本がなくてですね、それがきっかけでこういった本を書き始めて、あと他の会社もやっぱり同じことで悩んでいるということで、他の会社向けにコンサルティングをすることになります。I want to start with a short story. This story is about Professor Einstein. I keep telling this story, and it's very relevant for your corporation, but also for other corporations around the world. So apparently one day, Professor Einstein was teaching at Princeton University. As he was walking back from an exam that he just gave his students, his assistant asked Professor Einstein a question. Professor, I believe we made a mistake. We gave the students the same questions we gave them last semester. And the professor said, no, this was no mistake. We done that on purpose. What do you mean, Professor? We've done that on purpose as the assistant. This is Princeton. We need to hold ourselves to higher standards, change the questions, be a bit more challenging. And to that, Professor
Professor Einstein replies that yes, even though the questions were the same, the answers changed. So in 1 year, in 1 semester, the answers to the same physics questions have changed dramatically. Much in the same way, the questions that your company is given every quarter, every year, how do we grow, how do we improve our top line, how do we improve our bottom line, these are the same questions that your company has been given for years. This is not a new question. We've been having this question for 5, 10, 20 years. The only difference is that the answer to that question now has changed. Even if in the past we were talking about process optimization and cost cutting, I'm not saying we're not doing that today, but now it's becoming more important to innovate. So the answer to that question has changed. いつも、お話をする、こういったお話をするときにアインシュタイン博士、の話をするようにしています。御社にとっても他の会社にとってもちょっとイノベーションの話をするときに非常に似たような、分かりやすい話なのでこの話をしています。でアインシュタイン博士はプリンストン大学の教授をされていまして、でプリンストン大学で試験を学生向けに出した後ですね、戻るときにアシスタントが教授、今日の試験ちょっと問題があったんですけど大丈夫でしょうか、じゃあ何が問題なんだということで言ったところ、前回の試験、と同じ問題が出てます。でプリンストン大学なので、同じ問題出すというのはちょっと不適切ではないでしょうかという、話をしたところ、いやいやもうそれは別に間違いじゃなくて、わざとそういうふうにしてるから大丈夫なんだということで、説明をしまして、いやそれでもプリンストンは、優秀な大学なので問題変えなきゃダメなんじゃないですかというスタンスがさらに言ったところ、いや問題は同じなんだけど答えが前回とは違うんだと、いうことで話がありました。で毎年に問題を出した時から次に出すまでに物理の世界が進んで全く同じ問題なんだけれども答えが以前とは違う答えが正しいというふうに世の中が変わったというようなお話があります。でイノベーションもそれと同じようなことで企業に求められるのはいつも売上であったり利益であったりいつも同じなんですが、それが5年も10年も20年も続けますと以前はプロセスを最適化してコストを削減するというのがそのための最適解だったのが、最近はよりイノベーションというのが同じ問題に対する答えになってきているそういったことがある。Of course, it's very challenging to innovate in a large organization like yours or the ones that I have worked with because you have a core business to attend to. There's everyday activities that need to happen. You need to serve existing clients, honor existing contracts, and above all, you're probably working also in a regulated industry in some cases. So it's a very complex challenge. So that's taking a lot of time and effort. So how do you innovate while at the same time running your core business? This is actually the innovator's dilemma, and this is actually one of the biggest challenges in organizations. How do you search for new business models that are going to provide for the growth of the future, while at the same time execute the current business models which actually provide for the success of today? 御社のような大企業においては、イノベーションというのは、イノベーションが新しい会だとはいうものの、実際には簡単なことではありませんで、それというのも、既存の事業というのがありまして、日々稼いでいかない、日々会社のために利益を上げなければいけないということをしながら、同時にイノベーションを進めるというのは、簡単ではないということで、特に既存の事業をやっている中で、もしかしたらいろんな規制がある。制約があるかもしれないといった中でやることが非常に難しいことになります。で、それが大企業によくある課題でして、イノベーションを起こすために新しいことを、新しい取り組みを進めていかなければいけないんだけれども、それだけをやっていればいいわけではなくて、既存事業でお金を稼ぎながら、日々の収益を上げながら新しいことを同時にやらなければいけないというのが企業にSo I worked with a lot of companies that think they are doing innovation, but what I've seen is that most companies just pretend they are doing innovation, a thing I call innovation theater. I will tell you now a bit about the misconceptions which I found
trying to influence leaders, trying to work with large organizations, the misconceptions I found that they have around innovation and what innovation means. イノベーションに関して、よく彼が見るのが、大企業はイノベーションをやってるよということで、話をすると、イノベーションやってるというんですが、実際にはやってるふりをしていると、彼の言葉で言うと、イノベーションシアター、イノベーション劇場というふうに、そういうことをしている会社が、多いです。で、それも一つの誤解なんですが、大企業が、よくイノベーションに関して、思い違いをしていることというのがいくつかありますので、それをここでご紹介したいと思います。One of the first misconceptions I found around innovation is the fact that innovation equals the same thing as invention. That's very wrong. If you start your innovation journey thinking this, you're going to be very disappointed. Why? Because there's a big difference between R&D and innovation. R&D is essentially the process that converts the money from the existing business, right? The money that's being provided by the existing business into new ideas. Innovation then becomes the process of converting all those ideas back into money. And the problem with large organizations is that they believe that they are very innovative, but they're only doing this side of the equation. They're just burning cash on R&D and then creating a lot of ideas. まず一番目に、非常によくある間違いなんですが、イノベーションとインベーション、発明は同じだというふうに思っている会社が非常に多いです。で、こういうことを思っている会社というのは、イノベーションをやろうとして結局うまくいかなくて失敗ばっかりするということになります。で、インベーションというのは、R&D、研究開発のことでして、これは、既存事業で稼いだお金を使って新しいアイデアをどんどん生み出すと、そういったものがインベーション、発明になります。で、それに対してイノベーションというのは、この新しく出てきたアイデアを、いかに、お金に変えるか、そのためのプロセスがイノベーションになります。I'll give you now an example in order to understand this. I'll give you now an example that's very close to your industry. It's actually from a competitor of yours. Do you know the history of the mouse? The mouse that we use in the computer? This was actually invented by Xerox. So Xerox had the patent for the first mouse in their Palo Alto Research Center. The thing is that they spent a lot of money to create the invention called a mouse. And that thing was staying in the lab in Palo Alto with basically no commercial value. And at one point during one of the open days in the Xerox Park in Palo Alto, a small startup came visiting. The name of the startup was Apple. And one of the co-founders, Steve Jobs, in particular, was very interested in that invention. He said that's the missing part to his user interface and the Apple I computer they were envisioning. And they basically went to Xerox and acquired the patent for almost nothing. I think it was something like $1,000, which is basically nothing. Why? Because Apple was very good as a startup on this side of the equation, taking an intellectual property, taking an idea, and converting it back into money. このイノベーションとインベーション違うんですよということで、一つの事例をお話したいと思います。で、その事例というのは、本社の競合に関するんですが、マウスの話になります。で、このマウスなんですが、もともとはゼロックスが発明したものです。ゼロックスのパラアルト研究所で発明されて特許を取られています。で、それをですね、研究所を、普段公開しないんですが、あるきっかけがあって、アップルに公開することになって、スティーブ・ジョブズがゼロックスの研究所を訪れて、そのマウスについて見たときに、彼はアップル1、アップル2を当時発売したんですが、それに足りないユーザーインターフェースがここにあったんだということで、非常に大喜びをしまして、で、ほぼただ同然で、そのマウスに関する特許で、マウスというのは、ゼロックスのパラアルト研究所では発明はされたんですが、全く商用化はされてなかった、ただデモに使われているだけのもので、それをアップルが買い取って、うまくビジネスにつなげて、現在のいうものに。So whenever you're creating a new product or whenever you're envisioning a new product or a service, you need to think not only on the technology
behind it or the product that you can build with that particular technology, but also on the business model. The problem is that the users usually see just the technology or the product or both, right? They see an app, they see the fact there's an app and whatnot. They're not seeing what's below the waterline, so the business model. But actually what's going to make that particular product successful is the business model. Xerox did not have the business model in order to sell the mouse. 今の話を、技術、プロダクト、ビジネスモデルという視点で、話しますと、通常新しい発明をしたときに技術ですとかプロダクト、というのはユーザーの目に見える、もので、こちら、は分かりやすいんですが、実際にそれが、事業として成功するためにはビジネスモデル、がなければいけないと。ただビジネスモデルというのは通常目に見えにくい、ものなので、どうしても、おざなりにされてしまう。で、先ほどのゼロックスの場合では、技術やプロダクトはあったんだけれども、事業を成功するためのビジネスモデルがなかったというふうに言えます。Another example which I want to give you is very close to my heart because I live in a city called Stuttgart in Germany, which is very famous for Mercedes-Benz in particular, but also for Porsche. The example I'm going to give you is around the electric smart vehicle. This is the smallest electric vehicle you can buy, and it's probably by far the worst electric vehicle you can buy. It only has 2 seats, almost no luggage space, and being a small car, the batteries you can fit inside are obviously very tiny, so the range of the vehicle is something around 60 to 80 kilometers, which is basically nothing. Being a Mercedes-Benz car, it costs a fortune. So when the car was created, it was selling very poorly in not just in Germany but throughout the world. Nobody actually wanted to buy an electric smart. I'm going to let you do this part. ビジネスモデルに関して、私は彼はドイツに住んでいるので、ドイツでよく目にする、でお話したいと思います。で、それはこの電気自動車に関するものなんですが、この電気自動車、メルセデスも出しているもの、ダイムラーも出しているものですが、非常に小さくて、シートも2つしかなくて、ラゲージスペースも非常に少ない。というのもバッテリーがそんなに長持ちしないようなので、そういう最初にしても60キロから80キロぐらい、メートルぐらいしか走れないと、こういうもので、一方でベンツ、同じダイムラー出してベンツは非常に、高い高級車なわけなんですが、このスマートという、電気自動車、というのは、全く売れないので、機能的にベンツと、全然、違うもので、小さくて、2シートしかなくて、荷物もたくさん乗らないし、距離もそんなに走れないということで、全く売れていませんでした。So what they've actually done, they've created a service called Car2Go. Car2Go is a service which now has a chapter in pretty much every major city in the Western world, so not just in Europe but also in North America. It's basically a new business model for transportation. It's car as a service, pay per minute. So instead of owning the electric smart, you actually have a subscription with them, you have a card, you tap the card on the windshield, the car opens, you can drive it, you pay about 19 cents per minute, and then you park it wherever. I think you have services like this in Japan as well. But what's important to understand from this story is that the product that Daimler had was a very poor product in the context of the business model called selling the car. The same product, the same technology is amazingly successful, but in the context of another business model, which is called car as a service. The thing is that the people only see what's above the waterline. So this is why it's very important as an innovator to think about business model, not just technology. ダイムラーがやったのはですね、この、スマートという電気自動車、についてCar2Goという新しいサービスビジネスを始めました。でこのサービスは非常に人気になりまして、ドイツはじめヨーロッパ、各地で提供されているんです。ヨーロッパだけではなくてアメリカ、北米でも、提供されています。でこのサービスは分単位で車を、利用できるということで、サブスクリプション型のサービスになっています。大体90セン
る絵で言いますと、一般の人たちはですね、このプロダクトテクノロジーという水より上のところしか見なくて、売れないと言ってるケースが多いんですが、実際にこの水より下のところでビジネスモデルを工夫することによって、事業として成功させることができる、そういう例になります。Continuing the same direction with the story, another misconception which I found working with large organizations is that the amount of money you're spending for R&D is an indicator for how innovative the company is. 同じような形の誤解で、2つ目の誤解としては R&D にいくらお金をかけたかがイノベーション、その企業がイノベーティブかどうかの指標となるイノベーティブかどうかを決めるという誤解になります。There's many research that show the fact that there's almost no correlation between the amount of R&D expenditure and the increase in sales volume. So the correlation is something like 0.098, which is almost no correlation. And this research has been done on 1,000 plus companies. The other thing which I found very interesting, my own research, of course very limited, is that I put together two tops. And I'm going to show you the two tops now. The first top is actually the most innovative companies of 2018. This was done by Boston Consulting Group. So don't ask me a lot of questions around this top. I don't know exactly how they ranked it, but I'm taking it as a fact because it's blessed by BCG. And as you can see, they were pretty thorough in doing this, right? 50 companies. Try to look at the first 10, right? And then I'm going to show you another top, which was done by Statista, that came out pretty much the same time as the previous top. This is the top of the most R&D expenditure in the world. As you can see, the top 10 varies a lot, except for the two positions, which are pretty much the same. The rest is very different. So what does this mean? It means that these particular companies here are spending more on R&D than they are getting for innovation. So remember the equation in the previous slides? They're very much tilted towards R&D, and they're not getting enough on the other side of the equation. イノベーションにいくらお金をかけるかで成否が決まるということに関連して、いくつかご紹介したいと思います。で、一つは、研究開発費用と売上の成長率には全く相関がないということで、これは1000社ぐらい、1000社以上の会社の研究開発費と売上の成長率をプロットしたものなんですが、見ていただいたら分かるように、統計的には全く相関性がないという結果が得られています。で、もう一つ、資料がありまして、これは2つのトップ企業のランキングなんですが、最初のランキングは2018年のイノベーション企業トップ50社ということで、ボストンコンサルティンググループが行った調査結果によるものです。で、彼らはどういう基準で選んでいるかというのはちょっと正確には把握してないんですが、いずれにしてもこのトップ10位のところを見ていただけるとですね、アルファベットですか、アマゾン、アップル、マイクロソフトさん、そういった会社が並んでいて、ところがもう一つのランキング、こちら研究開発費のトップ20社ということで、スタティスタという会社が行っている調査です。同じ10位のところを見ていただくと、1位、2位というのは Amazon、アルファベットと同じなんですが、他のところは全く変わってしまっている。で、こちらで研究開発費のトップ20に入っている会社の中でかなりの会社がこちらの50社の方では上に来ていないということがありまして、そういった会社については研究開発費がたくさん使っているんだけれども、イノベーションにうまく生かされていないというふうに言えると思っております。I'm not here to argue in any way the fact that we don't need R&D. R&D is very important for a company. But the thing is that you also need the other part of the equation in innovation. These are companies for which the balance actually works. Their position on the R&D top is below the one on the innovation top. So they are spending way less for what they're getting in terms of innovation. This is a selection of